pini ladak Langhin constituency Jaipong ahithi along APHLC rat ameipi kipipon, mei kacharipon, mei ahemphu akehai lapen APHLC tiripi amei along dun meiphu akehai lapen APHLC tiripi amei along asongjappo asongjappi lapen Diphu LA keja ameiphu kongchunbang lapen Langhin constituency along APHLC keja ameiphu lapen kongchunbang lapen polling station a committee along keklem kedam asongjappo asongjappi atum aphan neli lamthe thanthe aphrang aphrang nanglitum aphan ning aklong pen APHLC kachesong akardom pipajir-iklo, kardom. Nanglitum non hala him keron apor penang pusi hangjolo, pusi him abang asap chojoi joi, heje joi joi no. Athema neli apor abang pichihekpo. Ilitum aphi, ilitum asongjappo atum dolang pusi neli abang apor phalangno dundelo. Him abang chojoi joi nangde ho. Kopete hala kaheje se kemunak te neli lam arjulonglelo. Kedamtang MP election ahut APHLC pen J.I. Kathar sir aphan kapathurdun cheng apor ahut Jaipong ahavar along APHLC amuluk inghaipik an. Halaso ahut monit aphan nangkachetongji aphan sungpik. Setame APHLC ningkan kethom, ningkan phli plengdet aphi abangke, pini arni abangke, ilitum labangso apendel along ta chejang un-esi angtan anta dohu. Lasi jasemet ning karong alam abangke lahelo. Lasi ning arongpiklo. Athema MP election ahut ta neli methang si ladak kevanglo neli. Adap aphrang election kejok apor ahut ta labangso school ahem along ta vanglang. Kachingki athai ave, inut banghini atum aphansi neli methang aparty pu chingki longchot. Setame pini arni abangke lapu-an armu ke-ong apot nanglitum kadokave Jaipong arat lapen Langhin constituency APHLC asongjappo asongjappi atum aphan ta neli ning sampiklo. Lasi neli abangke ason kaprek alam abang than nangdelo. Oh. To, him ta chobom nang lam ta thanbompo. Non ilitum Assam along kedodun, Assam ke aphrang ahut tribal atum alongle Assam ke, dei. Lasi labangso Assam along aphrang ke keche kebi akhei atum ave, Bongali atum ave, Bihari atum ave, Marwari atum ave. Amat India independent longlok aphi abangke hala British atum along nangkedun akeche kebi atum pen chenglok, aphi nangkelut akebe keche akhei atum pen chenglok, pini arni anke Assam adet along abangke tribal adet pu ilitum chipu-un-edetlo. Lasi non Karbi Anglong arlo, Karbi Anglong ke Assam adet arlo si kedolo. Labangso a-Karbi Anglong abangke Sixth Schedule aron ateng pen tribal area pusi kepulo. Lasi labangso a-tribal area along ta, tribal area pulote Karbi Anglong arlo ke tribal atum aphansi kapanong pilo. Ladak abangke keche kebi akhei atum aphan abangke adim aklong peknolo, lapen peklonglelo. Setame ilitum akachesong, ilitum aphrang pen vangbom Karbi Anglong asongjapo mate ilitum aphan nangkachari a-leaders atum, ilitum aphan kememe pen ajok Karbi Anglong arlo Sixth Schedule ahavar along setame keche kebe aphan longle phelang avarsai abangke pidetlo. Lapen pidet pen ajok pini arni abangke Karbi Anglong arlo Karbi atumsi non abangke adim kave thulo mate inglong aso atum abangsi adim abangke kavelo. Lasi labangso aning kangsamse mate ilitum a-injustice abang kachesong aphansi APHLC abangke nangpangchenglo. Lasi APHLC nangpangchengdet pen chesongbom vangbomsi pini arni abangke ilitum Karbi Anglong kachari mate Assam adet along kachari, India along kachari a-ruling sorkar BJP atum aphanta ilitum kaparem unpo pu angdengsi non kevangjilang MP election ahut abangke Karbi Anglong lapen NC Hills pangrumpet penke non kedobom a-MP Horen Sing Bey aphanta ilitum kaparem unji angdeng alongsi kedolo. Lasi labangso kaparemji ahut kedamtang MAC election ahut ilitum election abangke elong ta haidundedetlo. Haidundedetlo pu amat ilitum APHLC asongja atum aning kechepabi pen lapuson kedoklip lapuson kali. Election a-result klangdet pen ilitum election along tin ta haihedet setame APHLC kachesong abangke la-an sosesi rat abangke nangcheto thulo. Kehai ke BJP atumsi kehai. BJP atum kehai pulo tangte a-power ta BJP atum alongsi dolo. Setame BJP a-party atumsi election kerem APHLC asong atum along nangkachepa-okdun. Pini ta ilitum dak Jaipong along ta theklonglo. Penang an asongja po mate abangphu bangphi atum abangke hala kehai a-party pen che-osi ilitum kerem along ta nangchepa-okdunlo. Lasi lapuson nangkachepa-okdun abangke lake alanglitum aning kamatha aklong checharlaplo. Kevangjilang aningkan ahut ilitum kesung angdengsi checharpatlo. Lasi labangso kesung pen ilitum non MP election ahut abang henlo ilitum avarsailo, labangso apor ahutsi APHLC atum chepahai nangpo lapen non kedobom la mo pen kethanbom Horen Sing Bey aphan abangke ilitum paremsi ilitum Karbi Anglong inglong arat atum kesung keboi kadokave an tame chepajok pon nangpo. Neli akaprek alam abangke than namdedetpo. Mo pen ta neli ladak lamthe thanji pu aphan thang kachesik ta ave pusi ilitum asongja po asongja pi atum aphan jumesen jumesen alamthe alanglitum pen le arju pon nang. Neli ahin pen abangke lapu-an lam thansi neli lamthe ingtongkonglo, kardom.